Conocí a Imagine Dragons cuando era apenas un niño, finales de 2013 creo. Tenía 8 años. Escuchaba sus canciones porque estaban en todos lados. Radioactive, Demons, It's Time, sonaba en la radio y en la televisión. Me gustaban, claro, pero entonces gustar era algo más simple. Las canciones eran cosas que pasaban, que flotaban, que estaban ahí, como una camisa favorita que no se pone sin pensar, solo porque le queda bien. Todavía no sabía que algunas canciones te eligen y se quedan contigo. Fue en 2017 cuando Night Vision se convirtió en algo distinto. Yo tenía 12 años. Era verano, pero no uno brillante, no el verano de las películas. Era un verano gris, cargado de humedad. El cielo amanecía denso, nublado, como si no hubiera dormido. Llovía muchas mañanas. A veces no iba a la escuela. En lugar de eso acompañaba a mis papás al trabajo. Íbamos en auto, ellos adelante hablando y yo atrás con los audífonos puestos. No hablaba, solo miraba por la ventana. Las calles mojadas, el sonido de las llantas sobre el agua, la ciudad avanzando sin urgencia, y Night Vision sonaba en mis oídos, como si alguien hubiera escrito esas canciones para llenar esos momentos. Había algo en esa música que no sabía nombrar, pero lo sentía igual, como una presencia suave, como si el álbum no solo me gustara, sino que me entendiera. No sabía por qué, pero quería volver a escucharlo y luego otra vez y otra. Una tarde, ya en casa, todo cambió. Estaba en el comedor dibujando en mi libreta de siempre, esa que todavía conservo. En la laptop de mi familia estaban sonando canciones del álbum como tantas veces. Pero entonces empezó Nothing Left to Say, y fue como si el mundo se detuviera, como si el aire se apretara. Dejé de dibujar, me quedé quieto, escuchando, y entendí por primera vez que Night Visions ya no era solo un disco, era un lugar al que podía entrar, una casa invisible con puertas abiertas, un espejo donde mi reflejo tenía forma de sonido. Después de eso, el álbum se volvió inseparable de mí. No solo lo escuchaba, lo habitaba. Las canciones comenzaron a mezclarse con mis recuerdos, a manchar los bordes de todo lo que hacía. Veía a Senseiya por las tardes, y ahora, cuando pienso en esa serie, no puedo evitar escucharla en tonos de Bleeding Out o en la melancolía suave de Ámsterdam. Los caballeros dorados, las constelaciones, las peleas imposibles, todo se sentía más grande, más triste, más épico, con ese soundtrack que no le pertenecía, pero que ahora está unido para siempre. Ya había salido de la primaria, estaba oficialmente de vacaciones, pasaba horas frente a mi GameCube, Super Mario Sunshine, Double Dash, Super Mario Strikers, Luigi's Mansion. Me perdía en esos mundos coloridos mientras afuera el cielo seguía gris. A veces llovía, otras solo se quedaba nublado, como si estuviera pensando en llover. Por la ventana entraba esa luz apagada y la música del álbum seguía sonando, como si Night Visions tejiera un hilo invisible entre todos esos momentos, como si dijera: no importa si estás jugando o dibujando, yo estoy acá. Con el tiempo algunas memorias se desdibujaron, otras se volvieron más nítidas, más brillantes, pero Night Visions quedó como la niebla suave que lo envuelve todo, como un eco que resuena dentro de mí cada vez que vuelve el verano, cada vez que llueve por la mañana, cada vez que suena Nothing Left to Say. Hoy no puedo pensar en esa etapa de mi vida sin escucharlo, porque Night Visions no solo fue la banda sonora de ese verano, fue la forma en que ese verano decidió quedarse conmigo. Este video no es una reseña, no es un análisis técnico, es una carta a ese niño de 12 años que vivía entre dibujos, videojuegos y cielos nublados, a sus silencios, a sus pequeñas soledades, a su primer amor por algo que no podía tocar, pero sí sentir, y ese álbum que sin saberlo le dio un lugar donde estar. Bienvenidos a Night Visions. Night Visions no salió en mi verano, salió al mundo en septiembre del 2012. Imagine Dragons en ese entonces era una banda emergente de Las Vegas. Eran 4 músicos que hacían canciones en sus garajes y tenían presentaciones en pequeños escenarios, tratando de ponerle ritmo a todo lo que dolía, a todo lo que ardía en silencio. Fue su primer álbum de estudio, pero no parecía un debut. Era grande, era dramático, estaba lleno de percusión tribal, paisajes mentales. Parecía el disco de una banda que llevaba años tratando de contener volcanes. Dan Reynolds, el vocalista, no cantaba, escupía angustia con una voz de trueno.
La producción estuvo a cargo de Alex the Kid, que él venía del mundo del hip hop y le dio a las canciones una base rítmica muy fuerte y casi cinematográfica. El álbum fue lanzado en un momento muy extraño. Fue lanzado en el ocaso de los 2000 y en el nacimiento de la década del algoritmo. Era 2012, todavía estaba MTV, pero ya todo estaba en YouTube. Spotify apenas empezaba a conquistar algunos hogares y muchos de nosotros descargábamos en MP3 con culpa. La cultura pop estaba en transición y el mundo también. Y ahí apareció Night Visions como un eco entre dos épocas. Un sonido que no se acomodaba del todo en ninguna parte, pero que por eso mismo nos encontró a muchos de nosotros que tampoco sabíamos en dónde estábamos. Rápidamente se convirtió en un fenómeno. Radioactive era prácticamente un misil. Estuvo 87 semanas en el Billboard Hot 100. Fue un récord histórico. Nadie sabía por qué sonaban tan bien, pero tampoco podíamos dejar de escucharlos. El álbum vendió 7 millones de copias y fue número 1 en Reino Unido y Australia. Pero mucho más importante aún, se metió en casas, en autos, en habitaciones como la mía, en momentos que parecían históricos, pero que para algunos de nosotros sí lo eran de verdad. Así fue como Night Visions pasó de ser un disco nuevo a ser un disco nuestro. No porque lo hayamos elegido, sino porque nos encontró en el momento exacto, en el que necesitábamos que una voz nos dijera: estás roto, pero sigues aquí. Y eso hace que un álbum pase de gustarte a acompañarte. Night Visions es un álbum que se desarrolla como una travesía emocional bajo cielos grises. Cada canción es una estación diferente de una tormenta interna. Algunas son relámpagos de poder y renovación, otras lloviznas de nostalgia y varias chaparrones de culpa, amor y redención. A través de ritmos alternativos, percusiones expansivas y letras que oscilan entre la esperanza y la oscuridad, el disco construye una voz en off que reflexiona en silencio mientras mira la lluvia caer sobre el mundo. Radioactive, el protagonista, emerge de una catástrofe literal o emocional. Se transforma, no hay miedo, solo hay certeza. Este es el comienzo, es como una tormenta al inicio de una película post-apocalíptica. La canción vibra con fuerza primal, habla de destrucción pero también de renovación. La piel vieja cae y con eso nace un nuevo yo. Tiptoe es una victoria silenciosa. Aquí se canta la conquista sin reconocimiento. El sujeto avanza de puntillas, ganando terreno sin que nadie lo note. Hay ambición, pero también hay humildad. No busca ovaciones, solo busca avanzar. En medio del ruido del mundo, la canción se convierte en una declaración sigilosa. No necesito ser visto para valer. It's time. It's time es la fidelidad a uno mismo. Esta es una canción de reafirmación de identidad. Una canción que resuena como escudo contra las expectativas ajenas. La melodía es alegre pero melancólica. Encapsula la tensión entre crecer y mantenerse fiel a nuestros orígenes. Es una canción para quienes enfrentan el cambio sin querer traicionarse. Demons es la cara oculta, una confesión íntima. No solo es una advertencia, es una súplica de comprensión. Aquí el narrador teme ser visto por completo porque sabe que adentro hay sombras. Aquí la lluvia cae más espesa, más fría, es parte del viaje en que uno se confronta con lo que teme mostrar. On Top of the World es una euforia luminosa, una pausa entre tormentas. Este tema celebra el éxito, el logro, es la alegría de haber llegado. No solo se trata de estar en la cima, sino de haber persistido para alcanzarla. El ritmo casi saltarín, las palmas, el coro contagioso, todo transmite una emoción solar, aunque el cielo siga nublado. Amsterdam es una resignación introspectiva. Entre guitarras suaves y un tono contenido, el protagonista acepta que ha perdido algo. La ciudad Ámsterdam se vuelve un símbolo de distancia emocional. Es una canción sobre comprender que ciertas cosas simplemente se acaban, que no hay nada más que decir. La lluvia aquí no es tormenta, es persistente, es gris, es melancólica. Hear Me es un grito inaudito, es un llamado desesperado. El narrador intenta establecer un puente, pero no sabe si alguien lo escucha. El ritmo es urgente, pero la voz tiembla. Es la angustia de hablar al vacío, una súplica por conexión mientras el sonido de la lluvia se mezcla con la estática del corazón. Every Night es la lealtad en la oscuridad. En medio de la noche, la voz canta que promete estar ahí.
hay ternura, hay constancia, y la canción transmite una devoción silenciosa de quien espera sin ser visto. Aún bajo la lluvia hay quienes no se marchan, aún en la oscuridad alguien permanece. Bleeding Out. Bleeding Out es el sacrificio absoluto. Esta canción es una entrega visceral. El protagonista está dispuesto a dar todo, incluso su dolor por otro. El tono es desesperado, lleno de una energía roja casi violenta. Aquí la lluvia no es purificadora, sino una manifestación de tormenta emocional. Es la parte más cruda del amor. Underdog es como la resistencia del marginado. Con fuerza rítmica y espíritu desafiante, el narrador se posiciona como aquel al que nadie espera que gane. Esta canción es una celebración del invisible, del que lucha desde atrás. La lluvia en esta parte no detiene, acompaña como himno de fondo mientras corremos cuesta arriba. Nothing Left to Say. Nothing Left to Say es el corazón melancólico de Night Visions, la pieza más larga del disco y también de las más emocionalmente honestas. Aquí no hay euforia ni esperanza maquillada, sino la verdad desnuda de agotamiento emocional. La escuché por primera vez sin buscarla. Estaba en el comedor dibujando, afuera llovía y en la laptop de mi familia iban pasando canciones y de pronto apareció esta y algo cambió. No entendía del todo qué decía la letra, pero tampoco me importaba. La música no entró por mis oídos, entró por mi corazón. Ese momento tan simple, tan sin testigos, fue el que lo cambió todo. Y a partir de ahí, Night Visions ya no era solo un disco, era mi forma secreta de estar en el mundo. Es una línea que capta perfectamente el cansancio emocional, la mente insomne, las sombras internas que no duermen. Esa parte de la canción es como un descenso controlado a una cueva emocional que ya conoces. No es una rendición dramática, es una rendición suave, madura, casi necesaria. Uno no se está rindiendo al dolor, está dejando de luchar contra algo que nunca estuvo bajo su control, como dejar caer los brazos después de sostener algo por tanto tiempo. Es una línea clave. Aquí el alma no es un lugar luminoso, sino profundo, oscuro, casi líquido. Pero incluso en esa imagen hay una belleza melancólica. No es destrucción, es sumersión. La producción, ese cello suave, las texturas en capas, el crescendo sutil, te envuelve lentamente hasta dejarte quieto, en pausa, en silencio. Y entonces, como si se encendiera una luz débil, Rocks es un despertar modesto. La risa temblorosa después del llanto tiene ritmo, sí, un aire casi juguetón, pero es resiliencia. La pregunta no necesita respuesta. Con el simple hecho de hacerla es suficiente. Uno ya no está estancado. Es como si la canción recordara que seguimos aquí, que podemos dejar una huella, que incluso después del dolor más íntimo puedes hacer ruido suave, sí, pero es tuyo. Es una confesión vulnerable. No es que todo esté claro, pero sabes que no hace falta verlo todo para seguir. Searching es como una rebeldía contra el sistema. Aquí el protagonista no habla desde el corazón, sino desde la crítica, con sarcasmo. Se burla del valor que se le da al dinero y al éxito superficial. Searching suena como una burla amarga. En ese punto la lluvia se convierte en ruido blanco, mientras el narrador escupe verdades incómodas. Working Man. Working Man es la dignidad en la rutina. Esta canción honra al que trabaja sin aplausos, pero lo hace igual. El ritmo es firme, casi repetitivo, como una jornada laboral. En el fondo es un himno al respeto, al cansancio, a la rutina, a la resiliencia invisible. Fallen es la confesión tras el derrumbe. La herida ya está hecha, pero solo queda el intento de limpiar la culpa. La lluvia es roja, simbólicamente teñida de dolor. La voz en off no busca redención total, solo reconocer lo perdido. El eco del error sigue cayendo gota a gota. My fault es asumir sin culpas, sin rodeos,
Es una canción de madurez, de aceptar la responsabilidad. No hay justificación sobre el peso del error, pero en esa aceptación hay redención. La lluvia en esta canción lava el rostro, no para olvidar, sino para ver con mayor claridad. Round and round es el deseo que no se detiene, el amor que gira sobre sí mismo. El narrador no puede soltar, vuelve una y otra vez. La música se repite como una espiral, aunque duela. Aunque no haya respuesta, algo dentro de él insiste. La lluvia cae como un loop constante, reflejando la obsesión de volver, de siempre volver. América. Es el retrato de la juventud bajo un cielo cargado. Es una panorámica melancólica de lo que representa la juventud en una sociedad caótica. Es una canción que habla sobre rebelión, pero también de desencanto. Aquí la lluvia se mezcla con fuegos artificiales, con ideales fragmentados. No es solo una crítica a un país, es la pintura de una generación buscando su lugar. The River. Cuando todo el mundo duerme y las calles callan, queda el susurro interno: levántate. Esta canción es como una plegaria para todos los que cargan culpas que no les pertenecen. El río aquí es un símbolo de redención, pero también de sacrificio. El narrador no es un héroe generoso, es honesto en su egoísmo, en su humanidad, y aún así se lanza al agua por otros. Es una confesión de imperfección, el reconocimiento de los que incluso no son santos, de que incluso los que no son santos pueden hacer lo correcto. La canción se mueve como una corriente, avanza y retrocede, pero nunca se detiene. Seolin. Seolin es una odisea emocional hacia un amor imposible, casi mitológico. Seolin no es solo un nombre, es una figura elevada, inalcanzable, es un símbolo de deseo que nunca se concreta, entre imágenes de corazones rotos, cocinas desordenadas y destinos inciertos. La canción explora el amor confuso, ese que duele, que nunca se entendió del todo. El tono es dramático, teatral, las emociones están en carne viva. Hay algo poético en esa búsqueda sin cierre. Es como una carta que nunca se envió, pero que sigue palpitando en el cajón. Cover Up. Es una oda al anhelo colectivo, al dolor compartido, al acto de ocultar y sobrevivir. El pueblo es un escenario de catarsis. Las luces, las lágrimas, la música, todo se mezcla en una especie de ritual emocional. Aquí Imagine Reynolds nos habla de la comunidad emocional, de cómo el arte, el canto y la compañía nos hacen soportar lo insoportable. Hay nostalgia, pero también hay una chispa de resistencia. La letra pinta un cuadro épico, casi cinematográfico, donde lo personal y lo colectivo se entrelazan en la misma tormenta. I Don't Mind es la aceptación y la renuncia al mismo tiempo. Hay algo sereno en esta canción, no intenta ser grande, ni trágica, ni intensa. Solo dice: esto es lo que soy y esto es lo que tengo, y está bien si no basta. El narrador no promete amor eterno, tampoco promete certezas, solo ofrece presencias. La letra, entre preguntas suaves y reflexiones casi indiferentes, revela una sabiduría sencilla. No siempre se trata de lo que uno puede conseguir, sino de lo que uno puede ofrecer, incluso si es poco. Hay discos que nos cuentan una historia, pero hay otros que nos entregan un espejo o un mapa. Uno de esos es Night Visions. Night Visions no es un álbum que se escucha, es un álbum que se habita. Es un recorrido por paisajes emocionales que van desde el caos interno hasta la redención, desde el colapso hasta la recuperación. Hay un vaivén constante entre lo íntimo y lo épico, lo personal y lo colectivo, como si el álbum respirara entre dos mundos, entre el individuo que sufre en silencio y la multitud que canta a gritos. En el núcleo hay una idea que se repite como mantra: el dolor es inevitable, pero no somos nuestros dolores. El álbum abre como una llamada al despertar. Radioactive es el estallido, la sacudida. Le sigue una cadena de canciones que exploran la crisis de identidad. Tiptoe, It's Time, la duda existencial con Demons, la esperanza imperfecta con On Top of the World, y esta voluntad de permanecer incluso cuando todo alrededor parece desmoronarse. A medida que el disco avanza, todo se oscurece y se vuelve más introspectivo. Canciones como Amsterdam, Nothing Left to Say, Breathing Out, The River reflejan el cansancio emocional, las cargas invisibles. Es el desgaste de intentar sostener lo insostenible. Son confesiones honestas de alguien que reconoce que no tiene todas las respuestas, que hay días donde no queda nada más que el silencio.
y sin embargo el silencio también puede ser un refugio. Hay momentos de ternura casi infantil como en Every Night o Underdog, donde se expresa la necesidad de validación, el miedo a no pertenecer, a ser uno más entre tantos. Y hay también retazos de amor, pero siempre son ambiguos, siempre a medio construir. Seolin, I Don't Mind, donde el olor más que una pregunta es una respuesta. La espiritualidad del álbum no es religiosa, sino emocional. Hay redención, sí, pero no es un destino glorioso, sino como un acto íntimo. Lavarse las manos en el río por alguien más, aunque no sea un hombre bueno. Buscar la paz siendo que uno no es perfecto. Vivir con las propias sombras sin dejar que definan la luz que uno proyecta. Night Visions es un álbum sobre sobrevivir a uno mismo, sobre entender que el alma no se rompe con el primer golpe, sino que se fragmenta en días grises, en dudas pequeñas, en silencios largos, y aún así seguimos cantando, seguimos sintiendo, seguimos, porque incluso cuando no queda nada que decir, todavía queda música. Hay álbumes que marcan épocas y otros que te abrazan por dentro. Night Visions, más que un conjunto de canciones, fue una compañía silenciosa cuando nadie más parecía saber qué decir. Fue esa voz que me susurraba: no estás solo. No importaba si era un lunes nublado o un sábado sin rumbo. En los trayectos junto a mi familia, mientras el cielo llovía sobre los cristales de su coche y las calles dormían, las canciones se colaban por los audífonos y convertían la ciudad en una película, una en la que yo era el protagonista silencioso y la música la única voz narrativa. Night Visions acompañó mis días de ausencia, mis juegos en tardes largas, mis dibujos llenos de mundos inventados, mis silencios. ¿Qué es lo que hace a este álbum tan especial? Que no busca respuestas, solo te escucha, que no ilumina, solo se sienta a tu lado cuando el mundo se apaga, que no promete salvación, pero sí presencia. Porque hay discos que curan, pero Night Vision no intenta curarte, solo te acompaña mientras sanas, y eso lo convierte en algo más que un disco, lo convierte en un refugio. Hoy, años después, ya no soy aquel niño. La ciudad ha cambiado, la luz también, pero cuando escucho Nothing Left to Say o Amsterdam, algo se abre dentro, un pasillo secreto que me lleva de regreso, no para quedarme, sino para recordar que fui yo, que soy, y que la música en silencio estuvo ahí. Night Visions no es nostalgia, es memoria viva y sigue latiendo. Querido yo de 12 años, sé que no sabes nada de todo lo que sientes y no pasa nada. Nadie lo sabe a esa edad, ni siquiera yo, que ya crecí. Sé que hay mañanas en las que no prefieres ir. Sé que hay mañanas en las que prefieres no ir a clases, que te subes al carro, te pones los audífonos y ves por la ventana como si estuvieras en otro mundo, como si la ciudad fuera solo un fondo y tú una pequeña historia que nadie está viendo. Pero te veo, te escucho y aunque no lo creas, estás empezando a escribir algo muy grande. Sé que ahora no lo entiendes, pero ese álbum que repites una y otra vez, Night Visions, se va a convertir en una especie de brújula, no para decirte a dónde ir, sino para recordarte quién eres cuando el mundo alrededor se vuelve ruidoso, confuso o demasiado rápido. Sé que no sabes por qué te conmueve tanto Nothing Left to Say, o por qué se te hace un nudo en el pecho cuando suena Amsterdam. Quiero que sepas que vas a seguir dibujando, que vas a seguir soñando, que el mundo se va a volver más complejo, sí, pero también más profundo. Vas a cambiar, vas a equivocarte, vas a olvidar partes de ti y luego, en una tarde cualquiera, con la canción vieja, vas a volver a encontrarte. Porque crecer no es dejar de ser niño, crecer es aprender a cuidar de él. Así que no tengas miedo, mira por la ventana todo lo que quieras, juega, escucha música, sigue siendo tú, porque algún día, cuando el mundo te pese, volverás a esas canciones y volverás a ti con todo el cariño que aún estás aprendiendo a darte. Te escribe tu yo del futuro. Y sí, todavía escuchamos Night Visions.